Ani bwsai bumung wngkha Mungkurui Tripura. Ani bohogo bwsai khlaiwi ani chwla ano khibi thangkha. Nini bwsai nono buphuru yakar kla? Sukurbar dino. Tangwi? Ang saimanya. Ono bwrwi hamjakma rok ta tong bini? Tongo. Portisini bwrwi bo bo bai text rok khaio, kok rok sao. A bwrwini bumung khe tamo? Pukuloti. Nwng khe tamo khe saiman bo bai cholio hwnwi? Ang kisa khana kha ta, hinkhe a bwrwi call o khaiphuru khe ang romkha, hinkhe saimankha. Tam sabo a bwrwi? O phone malik re hinwi swngo ta bwrwi, hinkhe phone malik to angno, tei boroni phone malik ba phone malik chwlano rwdi ani chwlano hairok ni hino ta bo. Nini bwsaini se boni bwsai songwi tongkha ta? Hai ani khapangni mare tei kiching song puilano Technical Official YouTube channel o norok jotono no lamsogo. Ani khapangni mare tei kiching song norokni bagwi haino hai kwtal video update tubui phaiphio kha. Tinini o kwtal video belai kheno interesting tei belai kheno super hit. Hinkhe ani khapangni mare tei kiching song norok o video no puilani simi paithak jora ekdom full watch khai naidi, video no skip ta khaidi. Ani khapangni mare kiching song norok o video no naiwi kebo tongthoknani kok buya, mwnwinani kok buya, jolina bo kok buya tei naisle laina bo kok buya. Tamo khe o video no naiwi jotono uansuk lainani kok se. Nokni mangsono chamang chamang akai sukha hinwi bazarni mangso waisa pai chawano hinwi mangso busu yago twiwi kharwi thangwi manjagwi rwikha Bengaluru o mung kwrwi Tripura. Nai nai bai gadi norok borokni mangpili rokno. Haini mas delivery na le, nwng ha samjak ya kha bai khe bokon harsa. So takhuk mung kwrwi, dai. Ono to koi na le, tamo bagwi nwng kham khaina khlai so. No, mas mani no. Tamo no mani ya. Hamjak twi theke bana. To boro ta hamjak na twi theke. Nini ayang bihik tongnai khe? Bono phan. Hingkhe khwnadi ani khapangni mare tei kiching song. Jeswk phano mangso busu twiwi khardi, jeswk phano misti budul twiwi khardi. Latia rimi hakor kuthugo kharwi tongnani yokya. Waisa ya waisa manjaknai mathamsa a chakrak bai. Hinkhe manjak khna le o mung kwrwi Tripura tini. Bo uansukmani nokni mangso chana akai suk langha. Tabuk khai bazarni mangso pai waisa chai nalaha hinwi kharmang kharmang yago mangso busu twi kharmang kharmang. Boro manjagwi rikha. Boro sikhamo ani khapangni friend song Bengaluru o manjagwi rikha. O mung kwrwisa Tiprasa. Oboni bagwino yoknani kwrwi ani khapangni friend song. Nwng jeswk phano mangso busu twi khardi, jeswk phano misti budul twi yago twi khardi, o jorao yoknani kwrwi. Mathamsa bai salsa salsa bo manjaknai no manjaknai ani khapangni friend song. Ge phaidi, ani khapangni mare tei kiching song. Bui khe manjak laio, bui khe tonglai phu, bui khe mokolni muktwi ha-o kwlai phu. Yang biyang biyang bai Bobi Jomatia khai wngwi tongjago kha. Ano khai bui hamjaknai bo kwrwi, ano khai bui nainai bo kwrwi, ani bolongno khai bui nainai bo kwrwi wngwi tongjago kha chini bai Bobi Jomatia khe. Hwnkhe phaidi, chwng tabuk waisa bini kokrokno khwnai nailaiano. Je chwla kaha, bwrwi kaha rokni video hwnkhe ba twma sak kwbangma, kwbang naijak. Bwrwi kaha rokni bo o jaga le jaga na bwle. Borok ni khe motok kuk hai de, bwrwi haya rokni khe mwna kuk hai de. Bwrwi haya rokni si jok motom kugo. Rojoni gondo bo hai si bwrwi haya rokni manwi hwnkhe ta. Hinkhe ani khapangni mare tei kiching song, borokni o kokrokno khwnaui, je borokni o dialogue rokno khwnaui, chwng omtwi vlog rok, omtwi Facebook rogo, Instagram rogo naina phano chukbailiya, hai da ani mare tei kiching song. Bolongni mukhura, bolongni mwsa mayung rok, bolongni siyal tomsa rok phano borokni o kokno khwnaui bolongo phondo tongnani muchungliya hinwi salaio. Tabuk waisa borok mnuisorokni nok nukhungo paharo thangwi se berai khiri khe tongnani muchung sio hinwi bolongni mwsa mayung rokbo, siyalsa rokbo, makhru rokbo omtwi hinwi tabuk chirup chirup uansugwi tonglaikha. Tei oboni bising bisingo se haino hai Tiprasa vlogger teibo 1K, 9K, 10K manjak phu. Wngsai tongtwkha, vlog khaiwi tolani ri kewang kewang khai kok sai tongtekha. Hwnkhe phaidi bini o video no bo chwng kisa nailaianw. Tolani ri kewang kewang khaiwi nukna bo saimaliya, lachina bo rwngliya, kok sawi tongtekha, jasi thainwi thainwi khe. Hwnkhe phaidi chwng bini o video no kisa nailaianw. Hi, okay, tini khai ang norokno kok thaisa thainwi, kok thaisa thainwi sanani bagwi video swnamani tini khai, hwnkha hwnkhe norok bo khwnai manano tinini kok, kok thaisa thainwi sanani bagwi ang video swnamani norok bo khwnai manano, hwnkhe puilani simi paithak jora tinini kokno, kok thaisa thainwi sana tongmano norok khwnai naidi, hwnkhe obono hwnkhe naitungdi, tei khwnarwano. Aswk jora no tini tobono, aswk jora no sinai, ton sinai, ton sinai, bye, bisi silo khwnam. Hwnkhe ani khapangni fans rok norok sabai sidi, omorok views mana bagwi de, subscribe mana bagwi de, watch time mana bagwi de, nakiba desoro mwchangwi de, omo hairok ba wngbaikha. Ani khapangni fans song norok tabukno comment box o swiwi sahordi. Ang le mungsa saimaliya ani khapangni fans song. Ang fans song no saliya, ang tabuk bukhuk songno se sasinai. Ani bukhuk song norok o video no nai tongkha hwnkhe norok bo uansugwi naidi, omorok views mana bagwi de, subscribe barina bagwi de, watch time mana bagwi de, na desono mwchangwi de, omo twi rok ba tabuk wngbaikha. Ani khapangni bukhukjwk song norok bo comment khaidi ani comment box o. Norok haino hai ano hinchao, hinchao sanai. Iko mukhra muakhang phaisaokha, batpari phaltu boron video no tubuwi hinwi. Norokno sabai sidi, ani bukhukjwk song, ang mungsa saliya, mungsa norokno hinliya, tei mungsa bo norokno phunukliya. Thangkha do ani mare kiching song, bye.